Таво Комиын лӧсьӧдасны 20 километра туй, мый кузя новлӧдлӧны школьникъясӧс. Тшӧтш и Луздорын Летка ювӧмӧн пос. Ставнас 10 туйвизь, нёльыс Луздор районын, ӧти Сыктывдін, куим Сыктыв да кык Княжпогост районъясын. Луздор да Сыктыв районъясын уджъяс пансисны нин. Та могысь юкӧма матӧ 370 миллион шайт. Приведение в нормативное состояние школьных маршрутов и обеспечение безопасности перевозки детей на дорогах республики для меня и для правительства республики является приоритетным. В то же время достаточно много дорог остается в плохом состоянии, не рекомендованы к эксплуатации 25 маршрутов, а это порядка 240 километров дорог. Всего же в Республике Коми движение школьных автобусов проходит по 244 маршрутам. Правительство республики принимает все необходимые меры, чтобы эти дороги были приведены в нормативное состояние. Регионса Минстрой серти ковмас матӧ 3,5 миллиард шайт. Республикаса юралысь индіс миян правительстволы 25-ӧд восянь куим во чӧж юкны 1 миллиардӧн Комилӧн туй фондысь. Тайӧ отсалас лӧсьӧдны туйясӧ 27-ӧд воӧдз.